hwnwi khakaui nirok protection khlai thani o nirok bachadi. Hwnkhe chwng bwrwi rok wng bahai no obono no sanai chwng unity ma tongnai. Tei kaisa hwnkhe right time o chwng FIR khlaimani rok to khlaina ma thangnai jodio chwng justice maya phano. Tei kaisa hwnkhe no nirok. Ma'am, nini sinimung kisa rwdi. Ani mung wngkhe Ati Jamatia. Ang Gumoti district ni. Tei ang bortomano social activist no hwnsinai. Tipra Motha ni state ni khoroksa leader wngwi ang samung khai tongo dophani bagwi je masak je chuksak chuku chukya phano je masak ang yapri barogwi tongo. Chini Tipra Motha ni state ni khoroksa bwrwi bwkhago ang khoroksa leader. Ka ma'am, puila no swngnani muchungo je chini Kumarghat o chini Tiprajwk khoroksa kubuni wanjwi bosong rok bai bujakmani. Abono tei tamo reaction nani muchungo? Aw, chini media, chini dophani media rok nirokno hambai, nirok nangkukmani jorao nangkukmani question tubukha, aboni bagwi belai kheno hambai. Tini chwng nukha chini bwrwi rokni leaders rok arno thangwi spot borok visit khaikha tei FIR rok bo yapharlaimani chwng nukha. Main kok ang khe oroni o chwng sathai kwlaio, agi bo ang sao, tabuk bo tei kaisa repeat khe sanai, tini bo tei kaisa channel o ano songphai phuru ang o kokno no sakha. Chini Tripura hani halogo wngkha kheno belai kheno chini dui dhoroner kaisa, kaisa khe politics ni lorai, kaisa hwnkha kheno survival tei existence. Chwng thangwi tongnani o ha-o chini odhikar ba chwng oroni o hani bwsa wngwi chwng tongwi ma sinai de, eba chwng ta hwnai chini sinimung bo tongwi thang sinai de, obo haino twi no chini kaisa movement. Omoni bisingo no chini tabuk nahai nai hwnkhe tamoni bagwi chwng omo twi rokno chwng sanani nangkha. Tiprasa rok thansa wngnani nangkha hwnwi bubagra nunghormani. Omo hai tabuk Megha Tripura boni incident. Obo to tabuk salsa salnwini kok, abo to incident wngkha. A incident no risai raisai uansuk naikha hwnkhe chini Tripura ha-o thangnai rokni interview rogo ang sakha. Manipur ni halok arno jeta wngmani. Boni se phano chini Tripura ha-o wngkha kheno Delhi se Manipur wngwi tongo ang prai no interview rogo sakha. Hwnkhe obo hai kheno ang belai kheno tamani selengo tei bwkha rwio. Chini tabuk Kumarghat ni Megha Tripura bo belai kheno chaitok kha, boni sak sakno defend khainani tei bo chayano protibad khainani. Main kok hwnkhe chini borok rokno borok gari bai thuthai bwtharmani, gari bai thuthai bwtharo eba kheno rape khai bwtharo. Obo hai khe mano chwng nugo. Lama kwbangma tongwi bo haino boni je bayan ni mote, chini Megha Tripura ni kok samani mote, bo gana mane kaisa lama o thanglai tongmani jaga o nang twisa wngkha hwnwi sao. Chwng obono no kaham khe ma buchinai, ghotona wng pai pai hwnkhe chwng tibro ninda korechi, notoba chwng FIR khlai laio, ghotona sothik no ba tisai, tisai salaio, hai phano chini hani prosasonik, chini hani police prosason belai khe durbol. Chini bagwi hwnkhe Tripura ha-o chini kuno justice kwrwi. Ang nije bahaino chwrai phangsini nugwi phaio, aro bera commission o phaiwi, Women Commission o ang 2018 ni simi 2021 June jora ang tamo hwnai Women Commission o tongjak. A khetre ang sao no ratio o wngkha kheno chini borok rokni bwtharjakmani, rape khlaijakmani aborok chini margin no belai kheno kwbang. Aboni mul karon wngkha kheno influx, illegal immigrant chini ha-o phaimani bagwi chini chwlarokno sak nangliya. Chwlarokno sak nangliya hwnkha kheno chini bwrwi bwsarok to chini purushtantrik somaj o chini bwrwi bwsarok chwlarokni protection o tongnani. Abo se chwlarok, bwrwirokni protection, chwlarokno sak nangya ba chini protection se kwmai thangrakha. Yadigi chwng aini asroi phano nanani hwnkha khe aini asroi o bahaino chwng thangkha hwnkha khe chini proper justice maya. Aboni bagwi ang mudda kok sanani thangmani hwnkha kheno chini bororok thansa wngya tabuk khasiya. Aboni porinam chwng bwskango teibo nuknai, chini Megha simiya teibo chwng nuknai. Nok gandani dopha, nok gandani borok nijini nogo kwlainai, omo hai sal sokphaiwi tongo. Obono ang bar bar, bar bar, bar bar sao. Phiya ba tabuk bo haino chwng National Party khlainai, notoba chini, bises khlai tabuk bortoman ruling government tongnai rok. Borokno chirikhogwi sa sini sai bo sabai manliya, buji rw manliya, buji twtwi bujiya, omo jaga gumai hinko wansa bai hwnma hai. Sitwtwi phano borok rajniti mileage nanani bagwi, borokni post position no rokha khainani bagwi, borok chaitok lai tongo je Tipra Motha, Tipra Motha hinwi se sai tongo. Asole Tiprasa rok thansa wngmani, a thansa no se Motha hwno. Hinkhe o thansa no ba nwng khoroksa chini tabuk ruling government o koyekjona leaders ang bumung kailiya, recent borokni interview rok nirok nukha na. Borokni omo press conference rok nirok nukha na. Je sudu Tipra Motha eba Bubagra obo hai khe se yaksi sulwi tong sio chini asole adote bobo bo chini problem kotor wngwi tong. Main wngkha khe o hani bwsarok hajaro bosor rajani rajote o chwng princely state khlaiwi sara prithibi o chwng je sonman manwi chini je borom manwi tong tongmani. Chini o rajani sipai kwrwi kha. Puila swkang ma Bharatborsho bai kwthai rwlai kha hwnkhe no chini sipai rok power seize khlai najak kha. Yak bwkcha wng thang kha, birman nang kha. Aboni hoite tabuk sujora chwng khorok tisai manliya. Chini Bangladesh border, chini Bangladesh border, bordering system haiya tini bo phai tongo. Influx ni karone chwng tabuk chini chwla rokno sak nangni bo bwrwi bwsa rok obo haino wng tongo. Twma hai sanai rape khlaijago, gang rape khlaijago, bujago, tokjago. Biswajit thang ta, tini phaima ba ang interview saka. Biswajit bo to uniform bai si. Bono porjonto video footage ni bwskango shoot khai bwtharjakha. Swi o khai khe bwtharjakha, tini jora justice maya. Kwbangma, kwbangma sabai maya hai se chini borok rokno. Orno je janlewa hamla, chwng phatar hani borok rok bai omo hai khe ma khlaijak tongmani. Chwng kwlaisa khe sao, gari khuwi thwi paikha hwnwi. Othocho khuwi bwtharo hwnmani abono, aboni justice khe chwng naitugwi manliya. Aboni bagwi ang jotoni sani ang bwkha hilik bai, bwkha khaban sawi ang nirokni thani sanani muchungo. Chwng thansa wngnani nangsinai. Tini phaima o kokno kaisa bono ma samani. Phatar hani phainai rok hwnkhe no obo kaisa kanchwlwi chumani hai khe rajniti no poder por kanchwlwi chulai tongkha. Baksa ba Congress ni kanchwlwi chumo, baksa khe BJP ni kanchwlwi chumo, baksa khe CPM ni kanchwlwi chumo. Obo jotoi kaisa nainai hwnkhe borok risum hai kaisa thansa borok, borok amra Bangali, chwng Bangali rok thansa wngnai nangnai, phatar hani phaimani chwng anytime no chwng oroni hani bwsarok sisa kha hwnkhe chwngno rwkhlainai, aboni bagwi chwng thansa khlaiwi rajniti ni asroi nawi oroni o chwng bosobas ma khainai, obo wngkha borokni agenda, ang srai srai sasino. Obo kha borokni agenda. Phatar hani je party phano phaithung, National Party phano phaithung, Tripura ha phaikhe amra Bangali wng phaio. Aboni bagwi chini tabuk bwrwi bwsarok hanang penang khlaijakmani, video footage ni bwskang je khlaijakmani. Agi video footage tabuk se social media se active. Agi to kwsi kwrwi. Aphuru bwswk kirima songsa khe bwtharjak. Lama bangma si tabuk chwng Biswa Mondir o mankha. Aichuk o sagori kwrwi khe bwrwi no rape khlaiwi twisa o berai kwlang thangjak. Obo hai kwbangma incident tong hai se. Sara Tripura raijak simalwng khai tongo. Tini ang swngnani muchung National Party khainai rokno. Chini Kungbara National Party khainai rokno. Chirik laio. BJP si jotoni se kaham. BJP si jotoni se kaham hwnwi salaio. Ao, sabka saath, sabka vikas, sabka prayas. Belai no khwnathothok. Ang bo loge rwkha. Tini ang Dhonpur bai, omo, Dhonpur bai Boxonogoro thangwi chini Tiprasa rokni borokni behal obostha no nugwi ang teibo swrai swrai wngkha. Tipra o phaiwi chini Tiprasa rokno bui bomo hai khlaiwi achok bacha khlaiwi chini mwkhangno phalwi bahai khlai tongkha, teibo rup nuksukha. Ang obono first time ani Dhonpur bai omo Boxonogoro ani visit, ang guri naikha, belai kheno behal obostha. Chini borok rok CPM pha khaidi, BJP pha khaidi, CPM ni bai no CM a Manik Sarkar 25ta bosor rule khaimani jaga borok manjak. Aphuru bo to borokni kuno safe secure, borokni kuno lama kaham, twi kaham, current kaham mungsa kwrwi. Mungsa no borokni area bo kwrwi, chini borokni area mungsa kwrwi. Tabuk chini, tamo nai, tabuk chini Protima di chini aswk sa central ni se kaisa minister bo aro tong tongo. Vote ni jora kha kheno 6 bosor rule khaimani pore se 25ta bosor pore behal obostha, aphuru ni kwbai kibi sorokno porjonto polish rwjakya, swnamjakya. Hwnkhe tabuk vote ni phra kha kheno chwng joto video footage ni bwskang nuk khna. borok sappa vote ma rwkha. Tamani khe borok chwngno Tiprasa no kari borok rajniti khai maya. Hwnkhe chini Tiprasa rok hwnkhe no buini pali o bokjaknai, pali pher swbainai hai se wng tong sio. Chini Tiprasa rok khe pali ni pher swbainai mapejaknai abo pathor hai wngwi tongkha. Aboni bagwi Tiprasa rok je pali ni pathor wngwi tongmani, buini pali ni pathor, omo, tamani balance khaijaknai wngwi tongmani, aro jaga ni mukti wngnani khe chwng chini, chwng bai chwng thansa ma wng sinai. Belai kheno uanama singsa. Tabo chini Mega Tripura, boni kok nang sa sini. Bwrwi no to kok lai bwsi sa maya, bwrwi no to chwla no tong, chwng kok bai bwsi lai maya. Ain khe aswk pact, aswk ain khe kwbangma. Kintu Tripura ha o tamo wngwi tongkha. Salo no dakai bulai tong ble. Salo no joto kisu wng tong ble. Police ni bwskango no joto kisu ghotona wng tongo. Kono kisu kono reaction, kono na punishment, na justice, ain kanun, everything joto no tamo hai sa sini zero si ble. O jaga o bachawi ang sanani muchung Tiprasa rok bacha di, thansa wng di, tabuk bo sao. Tabuk tini chwng tongkha, chwng tabuk thansa wng di chirigwi tong tong, nirok hoito khwnathok jakya wngnai. Hai phano tabuk ni se 10-20 bosor pore nirok ma sao no. Phona bo omo hai khe salangmani. Bo mwktwi bai khe sokorwi kwlang salangmani. Aboni tabuk chwng bugwi ma tongkha do, hai hwnwi chini bwsa bwtwi rok sao ano. Aboni bagwi ang chini, bises khlai chini dophani thani ang urge khai, dophani thani ang koimung narwgo je, chwng chini bwsa bwtwi rokno rokha khainani hwnkhe chwng jotono daityo ma nalai sinai. Chwng jotoni responsibility tongo. Tini Mega khlaijakha, tini dino nini bwsajwk khlaijakya, abo boro guarantee tongba. School college thanglai kha hwnkhe jotto jagao, jotto jagao. Agartala o bo kom kirima singsa khlai borok school college khlai ma tongya. Bazar hazar o mui ba boklai thani ba aro bo suppression, school college thang thani bo suppression, joto jaga rajniti halai joto jaga no khlaijak tongo. Tabuk bo dini ro rajniti no bwskang rohorwi dophano ungkulok rohornani. Abo twi de uansugwi tongkho. Rajniti bai chini dophano kichu khlai manya. Nang kha kha khai rajniti bai mano hwnwi tini jora kuno yapai hukumu mukumu chwng mungsa nukya kho. Nang kha kha khai chwng phaidi thansa khlaiwi chwng Meitei rok hai, Manipur ni Meitei rok hai. Phaidi chwng thansa wnglai nai legrana. Boni pore chwng Narendra Sixth Schedule mamani, ba tinta seats mamani. Aboni to chini Tiprasa ni kaisa movement ni bisingtwi se ma ble. Chwng twmani ma kha ba phan tongo, rang tongo, borokni bebak tongo BJP rokni. Central bo government borokni, or bo government borokni. Phiya ba rang koti koti phaimani borokni bising circulate wngo. Chini borok rok tamo mankha. MLA wngkha, MLA wngmani borok no tamo mankha. Even ang sawano, rajniti khlaina thang thani khe, kheno at least chwng kaisa rajniti ni pod bo manani nango. Tei kaisa kheno ta chini prosasonik chini khomota bo hai bo phaina nango, bahai khlaiwi. Tabo rajniti khomota nainai le BJP o GS khorok bwrwi tongmani khoroksa de kung bara tong. Mohila Morcha, Mohila Morcha o district, atta district o kaisa de bwrwi ni kaisa president tong. Bono nini rok uansugwi di naikha. Hwnkhe aboni bagwi ang nirokno sanani muchugo. Chwng National Party khlaimani bai kichu wngya, development chini aro mungsa wngya. Nirok ulta sawi tongo. ADC o rang rohorya, Tipra Motha wngkha khe se rang rohornai MP ni je sao. Abo tiro belai kheno kirima singsa, uanama singsa, omo hai holaimani rok. Aboni bagwi no tini crisis wngwi borok kwbangma no na protection ni crisis, kwbangma digini crisis wngwi tini Mega hai bwrwi sikli khoroksa public ni bwskango no omo hai khe bujakna nangkha na bwle. Teibo nuknai kho, bwskango teibo kirima singsa nuknai kho. Nini ni bwsa, nini ni bwskango rape khlaijagwi yakai kwlang thangjagwno, aphuru nwng tamo khainai? Aboni bagwi ang sanani muchugo, belai kheno kha khamo, protibad khailaio thik no, kwbangma movement khlai laikha, even Kokborok no teibo khlai laikha. Tabukni Boxanagar bai Dhonpur ni matter rok wngkha to chwng kaham khe sikha, 25, chwng to chwng candidate bo roliya. Chwngno blame khai, Tipra Mothano blame khlai. Tamo hwnwi borok BJP ni dalali si. Yang BJP saka CPM ni dalali. Tabole chwng Tipra Motha candidate bo role chwng neutral tongo. Ha? Thangnai ni o CPM rok belai kheno blame khlai kha chini Tipra Mothano. Chwng ma yang digi ma omo BJP no omo khlai pho hwnwi tamo hwnwi oxygen rw pho. BJP se rok bo saka wngkha tamo hwnwi CPM rok ni lal motha hwnkha. Tabole sa nirok no khola moidan no roi rwkha bwla sa. Nirok duita party no lorai khlai di hinwi. Aboni bagwi ang srai srai sanani muchungo chini Tiprasani khe survival bai existence nango, chini Greater Tipraland nango, chini constitutional solution nango, abono chini motto, main motto, abono chini demand, abono naharwi chwng thansa wngnani nango, abono naharwi no chwng, tamo hwnai chwng khorang tisanani nango. Until and unless, until and unless Tipra bisingo phano chini separate state notoba chini demand jodi tabokni 125 amendment bill notoba tabokni chini present situation no twi je kwbangma je demands koyekta kotor kotor kaisa demand nangkukmani demand rokno chwng jodi mankha khai chwng CPM bo khlai ichha, BJP bo khlai ichha, chini demand no chwng manani nango. Main kok khe chini naharmani khe demand no se chwng manani nango. Aboni bagwi nok bisingo gunda swngnani nango. Chini separate state belai khe nango. O Megha hai rape khlaijakmani aborokni safe secure khainai bagwino chini nok bo ani no, Tripura state chini no, hai hwnphano separate state no hwnkhe nokni bisingo gunda swngmani hai si. Aboni bagwi a safe secure no naharwi no chwng thansa wngnani nango. Megha ni matter o twi ang sawano, bwrwi rokni incident no twi ang nirokno kaisa kok, kaisa request khaiyano. Chini dophas rok bwrwi rokno safety o narwkdi, bwrwi rok kwrwi hwnkhe no generation to generation. Bwrwi rokno sonman khlainai nukhung, bwrwi rokno sonman khlainai somaj, aborok tei kisisa juda khe development wngo, tei kisa juda khe borokni khakchangma hamjakma sokphaio. Karon bwrwi wngkha khe bo wngkha khe no generation khlai manai. Bwrwi rokni thani simi no khomota tongo je, yes, dophano erronani, bwrwi rokni bisingtwi no joto kisu wngo. A bwrwini khomota, bwrwi rokni sonmano jephru sis khaina jago, abo dophani eba nukhungni swraimung wng thango. Abono sawi ang kani kokno moso siyano, ang tei waisa saphiro, chini dophani chwlarok, nirokni bahajor, Meghani matter o chwla masa jebabe protection khaikha, Meghano rokha khainani hin jebabe protection khaikha, bo buta wngwi bono bahano jwkno protection khaimani hai, omo hai nirok kelengnani nangnai. Tiprasa chwlarok bises khlaiwi nirok youngsters rok bachadi, jotono no, phatar hani borok rok chwngno sikar khai tongkha, nini bahana jwk, nini bagini jwk hwnwi khakaui, dophani bwsajwk hwnwi khakaui nirok protection khlai thani o nirok bachadi. Hwnkhe chwng bwrwi rok wng bahai no obono no sanai chwng unity ma tongnai. Tei kaisa hwnkhe no right time o chwng FIR khlaimani rok to khlaina ma thangnai, jodio chwng justice maya phano. Tei kaisa hwnkhe no nirok thangthani hinthani belai kheno hus khe thangdi hindi, kwbangma borokno tabo park rogo, Sipaijala hai kwbangma park rogo naimani kubun dophani chwla rok bai ungklogo chebwi kwnwi kwthang khe kasai thango. Abo buino teibo sujuk rwma hai kwlaio. Dophani, chini dophani bwrwi sikli rokno ang kaisa kok kwcharnani muchugo. Nirok hus wngdi, kamung chumung chumani, tei thangthani hinthani nirok belai khe sotorko wngnani nango. Bwrwi toktwi kwplang hai khlai, toktwi baikha khe bahai wngba, toktwi baikha khe abo jora rwnani belai kheno romaya. Toktwi kwplang hai wng thango. Chini bwrwi rokni sonman, abono chwngno rokha ma khainai. Ar bwrwi rokni sonman paikha hwnkhe, chwla rok le wng wng hongpha, borok le chwla bwle, borokni aswk khe bodnam wngya. Chwng bwrwi rokni kha hwnkhe no toktwi kwplam hai wngwi thango. Aboni bai nijeni deharno, nijeni sompotno nwng no hus khe nini no nwng rokha ma khainai. Ang aswkno sawi kok moso siyano, joto Tipra dopha, joto section ni borok, chini ta jemon, tamo hwnai chini narang hai rok, hoda ni okra tongnai rok, luku chaudhary hwnai rok, jotono chwng jani ja para o tei waisa ang nono koyo, daily ni interview ang koyo je chini borok no rokha khainani khe police prosason no ta asa sidi, chwng bai chwngno protection ma khailainai, abono no ang koywi ani kokno moso kha, jotono hambai.